Ayidde Sidaamu mayyaanno? Affini ayidde'ya yaanno. Bulduudinoho budisi, wodhote seerui galanno. Wosinchu qaesi dayiro, dawoe bushshu yee haa'ranno. Seera hunaahu hee'riro, songe cimeessi xa'manno. Gobbankera xaa yannara xibbenna shoyilluu aleenni ikkitanno rosichuwa gawajjitanno rosichuwa yine bandoonniha ikkanna Sidaamu deerrinni kayinni jilbu aliidi miine, jilu, meya beetto ofoshshiisha, ragge, fanfana, budu uduunne sheexaanunnoyya Fichee sheexaanu ledo amadisiise la''a, rabba, fiixa adhanna hattono woxu ledo irkisantino wi'la gawajjanno rosichooti yine xiinxallotenni bandoonniri mereero kullannireeti. Kuri gawajjitanno rosichuwa yine bandoonniri mereerinni roorenkanni xaa yannara Sidaama dagoomittetenna miinju qarra ikkitanni dagginno jilbu aliidi miinenna jilu aana xaphoomu Sidaamu geerri Jilu uurranno gedenna miineno tonne kume sa'annokki gede muro sayissino. Konni kaiminni muro eeli geeshsha dirritanno gede raga worroonni. Shabbadiini woradi gobbate geerrino hajo la'anno bissa ledo qinaawatenni muro eeli geeshsha iillishino. Hajote aana ninkeno dargaho leelline qixxaawo qineessinoommo. Gumulote geeshsha ledonke keeshshe. Ayidde Sidaamu mayyaanno? Affini ayidde'ya yaanno. Bulduudinoho budisi, wodhote seerui galanno. Wosinchu qaesi dayiro, dawoe bushshu yee haa'ranno. Seera hunaahu hee'riro, songe cimeessi xa'manno. Ikkito miinete coyi dimiine buxima calla abbinona reyono ledo no. Hiitto? Seenne adhaa beettino Ebili beettira kayishsha miineenna anera ma ikkite togo yootto yee basaaccaeemmo marze age isino reyi. Mitu kayinni annano shii. Ma ikkite togo assootto yee hakko dargi qarra. Albano konne coye wossaane sayinsoommo xummaani giddo marre. Te widiiditi isenninni illoye beetto mahirawo. Illoye qaaqqi saada di''ikkino hirrara. Mannaho tamaarino xaqqa tamaartino beetto xaqqantanno manna hira moye itate. Abbadiini geerri assaabesi gamba yee dan lowo geerri xibbu ale gamba yee geerri assaabensa mitte asse mittu garinni hatti yinoyi gede tonnu kumi ikkiyonke tsaddaqamonke hakku hakkii sayisannohura Sidaamu bude afi'rino. Rumono woraaho, qixaatuno no. Ko'oye budi'ya qaxxaeemmo, ko'oye higgaawe shiqe qaxxaamaho gede assineemmo yinannihura Shabbadiini hizbe techo qaale e'e sa'i. Anfayi lophinoommona beetto hadhuro roduuwa shoolenna ontella sonkayi beetto rodoo marte lai yini. Hattilla martawo seennu. Marinohura seennu hakkuyira ama ballo umo muurtella galagalchite sokkeenna dawo xaatu dino. Malsete yinayiri ayichinni dino hatte yanna atooteho ashila. Xa mannu malsete yaanni buxi. Jila jileemmo yaanni buxi. Miineemmo yaanni buxi. Konnira xa tenne wolqa afi'nummo woyte qawale qawalete marre adhine muro lame xibbe wonani ra isi hakku nafa bati'ranno tonne kume hakkii sayisa qoxaaxxarre agarre amande wolqa giwinkero ninke budiino qaxxa'ne mangittete shiqishi'neemmo gede hattee coyi'neemmo hattee adhine ka'ne togo assi'neemmo. Anino albaanni budu manni hasaawino hasaawa adhe Kunni albaanni wossanno geerru wossannota daggafe lame kumenna shoyilloo birre itoommo. Genneti yinanniti ani iloommoti doorete nooena lame kume itoommo shoyilloo birre murroe. Kuni gawajjanno rosichooti yineemmo roore anga baxxeewo garinni Sidaamu giddo tonne bandoyiha ikkirono techo barra kayinni hasaawa assine murroyi muro lamu gawajjaa coyi iimaati. Mitte jilba sa'ewo miineeti. Sidaamu giddo rosaminokki malsete yinanniti kiifattote yinannite. Layinkiti kuri Sidaamu giddo rosaminokki jilaati. Gawajjanno rosicho effi'ne gimbeemmo gedeeti Shabbadiini woradi geerru muro sayiseehu. Hatti murono geerru gaamo gelo Moote fulteeti techo muro sayisseehu, sayisseehuno saibbo ikkitawo miine quwa sa'ewo miine uurritawo gede miine tonne kume calla ikkitawo gede darchuhu murote yinannihu hura 200 calla uyinanni gedeeti geerru muro sayisinohu. Hakkuyinnino saeenna Balsho kiifattote yineenna Amaaru afii malsete yineenna ha'nayihu horo gataa gedeeti. Guulchu hasaawinsa iima kayisseehu hakko horo gateenna kiifattote barra daye hawarro galagale ha'raahu settuyi ajewokki manni callu settuyi woro ikkehu callu daye hakko hakkeeshshi ha'rawo gedenna daanno woyte gereerete ado adheehu waasa qishire shaanuyi ikkara dandawo giddo wahete wolere diworrayi maalanna quuphe diworrayi shaana na wahe wodheehunni calla gereerete adhe daye fiixoome ha'rawo gedeeti techo rayi widoonni sai. Miine degimo lowore qarra kalaqqanno. Buxichu mii'na hoogeehu adha agureeho. Buxichu beetto assi'ra agurteeho. Tini wole doofaarre abbitanno. Tini doofaarre daganke goddaassanno daafo Sidaamu giddo tini ikkito ba'aa gede assate mootumma mootummate gede Shabbadiini woradi woradu gede gashsho wokkalle techo barri jammarre tenne qaafire sa'awora baala qoricha adhineemmota xawinsanni rooriidi anga kayinni dagankera hedo cu'mishiishate looso techo barri jammarre loonseemmo. Ayidde Sidaamu mayyaanno affini ayidde'ya yaanno bulduudinoho budisi wodhote seerui galanno wosinchu qaesi dayiro dawoe bushshu yee haa'ranno seera hunaahu hee'riro songe cimeessu xa'manno. Busha rosicho geerru callu rume hunaaha ikkikkinni amma'note massagaanono amma'no amma'nonsanni dagansara sokka sayissaa gede koye busha rosicho dagate rosiisse huntaa gede hedo cu'masiissaa daafonna dagateno konne rosicho busha ikkinota daga gawajjaa noota daganke miinjunni hafanfarsaa noota daganke iima rosaminokkiri ikkaa noota seekkite dagate kultaa gede amma'note massagaanono sokkansa adhite hedo cu'mite la'aa bissara safaki safakinsara massitaa gedeeti hedo cu'mishiinshoonnihu. Tenne busha bude huna wongeelu daggafaa wongeelu kunni albaanni haymanotu masaraachi ikkiteori wongeela ato torba tomoco yinannihu torbi tomoco diiteemmo yee xaqlaallu seenne mullawu haymanotu kainohunni layinkimeeshsho ka'mallo tomoco yinannihu illo seennira mitte beettorano miine diadho diadheemmo miine wongeelu difaqqadaa yee diadhino. Sayikkimeeshsho sorsa yinanni wolayittu manchootina beesaane yaatina miine ditino diteemmo miine yee wongeelu daggafaa daafira. Ayidde Sidaamu mayyaanno affini ayidde'ya yaanno bulduudinoho budisi wodhote seerui galanno wosinchu qaesi dayiro dawoe bushshu yee haa'ranno seera hunaahu hee'riro songe cimeessu xa'manno. Techo barrinni jammare jilaho yinannihu motorete yine ji'linannihu minu imaanaati yinannihu addi addinni beeti masarataho yine ka'ne woshshinanni woshshatto techo barrinni jammarte cufanteenna amanyaatinke budinke biri'a ikke amanyootunni hee'neemmo gedenna amanyootu galleemmo gede ee yinanniti jilu widiidi sa'ino. Mine mi'ne kae bire garinni imaanaho manchu woshshiro marro. Xa kanche mitte hire kae amo mine maassidhinanniena yeenna hattino buxima abbitu. Hatteeno mayine wossane sayinsoommo. Hakku mini mi'nikkinni aye yee woshshanno mini kaayyo busho yee xummaani wossane sayisino. Minikkinni haqqa mure wore minnowano anfikki misirataho yee woxe adhitino digaraho dianfoyi illete. Baajaaje mannita abbe qaete wore woxe uyie yitino digaraho ditasmamma'noommo hattino uurritonke. Indegena ደግሞ te damaase baajaaje hidhaa noommo yee mannita abbe taarga girgiddaa qole maaxe girgiddaa qole maaxe woxe adhinketino uurrito uurrito hatteno gimboommo. Jilaho dunkaanu kaasamaakki gede dunkaana kaansayikki gede effire giwe geerru muro sayisino. Hattee muro garinnino sayisino murono gumulo macarashuyti dunkaanu wi'late ikki wolirra qasamoonkenke wi'late calla qansayi jilaho yinayirira mitturino qasamoonkenke yinayihunniiti sayinsoyihu jila gudinseeti hoodheho shabbadiini shabbadiini gede effire jilaho yinayiricho motorete jila maassote jila minu jila co'o jilaho yinayi hoollo mitto kayinni ani kayi shabbadiini gede mine mi'ne fukkidhe imaa'neemmona yee malawosi tume ayidde hee'ri yaannoha hooltinoonte yee hakkoye Fajjinoonni. Hakkoye qoqqowu deerrino fajjinoha ikkino daafira hakku mine fukkire minira higayi noommona yee gorrire hokkichowi waasa kare hokkicho ee eenna ite maassi'raaha hakkoye hakkoye calla doolloyi. Mine Sidaamu giddo imaa'nine lagallo. Imaannay woyte woxe dadhine, maasso adhine, maasso geerruta adhine, maasso amma'note massagaanota adhine, maasso kaaliiqita adhine, maasso hatteeti teesiissaati. Ilisi kunni gari hedote giddo wore jila ji'leemmo yaanno, mine maassi'reemmo yaanno, wolere assi'reemmo yaanno baalu agura rasiiso. Ayidde Sidaamu mayyaanno affini ayidde'ya yaanno Bulduudinoho budisi wodhote seerui galanno Wosinchu qaesi dayro dawoe bushshu yee haa'ranno Seera hunaahu hee'riro songe cimeessu xa'manno. Haa'neennano woy daggafaari dino, haa'neennano kaa'laari dinona, beebbatellana tini wongeelu daggafaate natsa baxillunni baxillu natsa qaaqqoa wongeelu daggafaati isiiti. Tini goxe adhea digaraho digaraho tenne dagganfayite wongeeluno daggafa ano kayi inde agalgaye haymanotu mancho ikka'yara haymanotu tawokkayino ikka'yara daggafeemmote. Diini woradi woga turizimete na ispoortete biiro eela kadisiisate lowo qeechi noonkeri ninkeeti. Konni qeechenkeno fulate hizbe daga gudisidhe fultawo gede qawalla ga'a barri jammarte qawallayti konne coye harunsine iillewa baalanka iillinshe harunsate looso loonseemmo yineeti qaale e'noommo. Daga kunni gawajjawo rosichinni agurre yaate mootimma mootimmate gede umise hadara adhitino. Massagaano baalanti ollaa dirrite dagate sokka iillishaa gede assinanni gede adhinoommo halaafinete adhinoommo. Hakkii sae kayinni jilba sa'aaha mootimma mootimmate gede worroye qaafo garinni yanna yannate qorichishsha hadhaata seekkineeti sayinsayihu qorichinshaa gedeno qoqqowu gede Sidaamu qoqqowi mootimmate qoqqowi gudise wodho wodheyo tenne wodho gumula gidde ikkitawo ninke ninke woradi deerrinnino kunni gari qaafo adhineemmota qorichinsheemmota dagano afa hasiissanno. Jila ji'leemmo yaahu garimale miine miineemmo yaahu miine adheemmo yaannohu hattono garimale kifatto masseemmo yaannohu koye argete abbinoommo rosicho baala agura hasiissanno.